Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kutsimikiza zotsatira zili pati komanso kupereka zotsatira zimene komishoni yatsindikizira kuti ndi zotsiriza. Bwera ndipo tidakawunikira, ndaliwunikira ndipo tayankha pamene titafikire powulutsa ndi kumalizitsa zotsatira zathu. Mongokumbutsira madandaulo, tiyeni titumize formally, osati kudzera ku social media kapena kutumiza ku WhatsApp. Timafuna kuti mutilembere, komanso mukamalemba choncho tiyeni tiyikepo umboni oyenerera umene ukuonetsa kuti chimene chinalakwika ndi chani, osati kungokamba kuti akuti mwakuti. Zikakhala motero zikumakhala zotivuta kuti kodi nkhaniyo tingayilondoloze bwanji. Timafuna tsopano tikambeko za mchitidwe umene ukuchitika mbupo, koma poyamba tikumbutsire kuti ntchito yowulutsa zisankho tinapatsidwa pa malamulo masiku 8. Malamulo poyika nthawi imeneyi panali zifukwa. Choyambirira, chikhale ngati chitetezo kwa voti ina iliyonse, komanso ngati udindo kwa bungwe la MEC kuti zotsatira zonse tiziwunikire modekha, komanso kuti tiyang'ane moyenerera kuchita verify komanso kulongosola kapena kuchita resolve ma complaints onse. Panopa tili pa nthawi ndithu kunoko ku tally center pamene tikuti timalizitse ntchito imeneyi, koma timafuna titsimikizire komanso kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti ntchito imene tikugwira ndiyofunikira. Tikufunika kuti tichite verify, tipange reconcile komanso kutsimikizira kuti zotsatira zimene tikuwulutsa ndi zimene zachokera ku ma polling station kwathu ndi mmene anthu anavotera. Ndikofunikira kuti ifeyo tikamalengeza tikhale kuti ntchito tagwira moyenerera, komanso tidziwe kuti mkati mwa masiku 8 mmenemu ndiye kuti tikulandira madandaulo kuchoka dziko lonse, ndipo tikufunikira kuti dandaulo lina lililonse tiliyang'ane, timvetsetse kuti pamene panalakwika, pamene pakudandaulidwa ndi pati, ndipo wina aliyense tithe kumuyankha malingana ndi malamulo. Pachifukwa cha chimenechi sitingalengeze zotsatira mwaphuma. Tikufunika kuti ene malamulo anakhazikika komanso zodalirika. Pachifukwa cha chimenechi tipemphe kuti amene mukuchita zinthu zokuti mukufuna mufulumizitse Malawi Electoral Commission kuti tiulutse zotsatira tisanamalizitse, mchitidwe umenewu usiyike, chifukwa sizikuyenera kutero. Kaya kukhala ma demo kunsewu kumavina kuti a MEC afulumire, zimenezi sizithandizira. Takhala tikupempha kuti tiyeni tonse tisunge bata ndi mtendere kuti tionetsetse kuti ntchito yathu tigwire moyenerera. Tikudziwa kuti wina aliyense akuyembekezera kuti amve zotsatira ndi zotani, ndipo ifeyo tikugwira ntchito mochilimika. Mwa ichi tikupempha anzathu a zipani komanso makandideti kuti tiyeni tidekhe, masiku atsala pang'ono ndipo ntchitoyi timalizitsa. Tiyeni tisunge bata ndi mtendere komanso tisamalire umodzi wathu, koma koposaposa tiyeni titsatire malamulo. Timanena kuti dziko lathu, we respect the rule of law. Tikuyembekezera kuti atsogoleri athu mukhala chitsogolo cholemekeza malamulo kuti anthu amene akubwera pambuyo panu achitenso chimodzimodzi. Tidakali pomwepo, tikupemphanso Amalawi tonse kuti tiyeni tisakhale patsogolo pofalitsa nkhani zabodza, nkhani zimene tilibe nazo umboni, chifukwa tikatere timabweretsa mantha komanso anthu amakhala kuti sakukhazikika. Kumbali yathu tipitiriza kupereka information imene tili nayo kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti ntchito tikugwira motani komanso ulendo tikuyenda motani, kuti tonse tiyendere limodzi. Pachifukwa chimenechi tipemphe chonde ndithu kuti let us desist from peddling fake news, misinformation and disinformation. Ngati muli ndi mafunso, tili ndi department ya media ndi public relations amene mungathe kuwafunsa kuti kodi izi zikuyenda bwanji, zachitika motani. Tiyeni tisamalire democracy yathu. Tayenda ulendowu mwabwino kuchokera nthawi ija tinachita kampeni yabata ndi mtendere. Tiyeni tisawononge ulendowu, watsala pang'ono. Tsopano mutilole kuti tifotokozere zotsatira zimene tabwera nazo tsiku la lero. Choyamba, ku Machinga, ku khonsolo ya Machinga, kumeneko anthu amene analembetsa kalembera kaundula wathu wa voti analipo 253,176, ndipo anthu 206 509 559 ndi amene anakaponya voti, imene inali 81.6%. Mavoti osavomerezeka analipo 5279, imene inali 2.6%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 201,280, ndipo ayenda motere: Dr Joyce Hilda Banda, People's Party, amenewa 2480 votes; Thokozani Manyika Banda, Independent, 599 votes; Akwame Bandawe, anyamata, atsikana, azimayi, 526 votes; Dr Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 4541 votes; Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 463 votes; Adil James Chilungo, Independent, 422 votes; Cosmas Felix Chipojola, Independent, 309 votes; Dr Dalitso Kabambe, UTM, 2492 votes; Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 10,598 votes; Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 177,387 votes; Phunziro Mvula, Independent, 626 votes; Frank Tumpale Mwenefumbo, National Development Party, 139 votes; Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 116 votes; Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 72 votes; Smart Mulumbe Swira, Independent, 54 votes; Milward Tobias, Independent, 68 votes; Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mulandu, 388 votes. Nkhotakota, kumeneku analembetsa ndi anthu 172,331, ndipo 116,945 ndi amene anatuluka kukaponya voti, imene inali 67.9%, ndipo mavoti osavomerezeka anali 3978 votes, imene inali 3.4%. Mavoti ovomerezeka anali 112,972, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 1,696 votes; Thokozani Manyika Banda, Independent, 565 votes; Akwame Bandawe, anyamata, atsikana, azimayi, 1,175 votes; Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 50,776 votes; Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 460 votes; Adil James Chilungo, Independent, 358 votes; Cosmas Felix Chipojola, Patriotic Citizens Party, 72 votes; Felix Chipojola, Independent, 230 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 2,866 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 1,801 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 52,259 votes. Phunziro Mvula, Independent, 176 votes. Frank Tumpale Mwenefumbo, National Development Party, 89 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 97 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 71 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 54 votes. Milward Tobias, Independent, 59 votes. Dr. Michael Biswick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 330 votes. Lilongwe City. Kumeneku anthu okwanira 409,625 ndi amene analembetsa mkaundula wa voti, ndipo anthu 305,858 ndi amene anatuluka kukaponya voti, imene inali 74.7%, ndipo mavoti osavomerezeka anali 7,927, imene inali 2.6%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 297,931, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 1,438 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 289 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 821 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 102,787 votes. Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 326 votes. Adil James Chilungo, Independent, 206 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 195 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 28,570 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 4,875 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 145,908 votes. Phunziro Mvula, Independent, 195 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 117 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 367 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 65 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 98 votes. Milward Tobias, Independent, 77 votes. Dr. Michael Biswick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 1,597 votes. Dowa. Kudowa amene analembetsa mkaundula wa voti analipo 347,295, ndipo amene anakaponya voti yawo anali 256,698, imene inali 73.9%. Mavoti osavomerezeka anali 8,900, imene inali 3.5%. Amene mavoti ovomerezeka anali 247,798, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 3,522 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 1,429 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 3,585 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera of Malawi Congress Party, 216,091 votes. Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 1,290 votes. Adil James Chilungo, Independent, 276 votes. Cosmas Felix Chipombe, UTM, 3,000. Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 15,906 votes. Phunziro Mvula, Independent, 167 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 127 votes. Dr. 206,454, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 1,567 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 754 votes. Akwame Bandawe, Anyamata, Atsikana, Azimayi, 634 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 7,290 votes. Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 516 votes. Adil James Chilungo, Independent, 377 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 319 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 2,736 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 3,227 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 187,283 votes. Phunziro Mvula, Independent, 601 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 175 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 128 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 103 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 82 votes. Milward Tobias, Independent, 103 votes. Dr. Michael Biswick Usi, Odya Zake Alibe Mulandu, 559 votes. Nsanje, khonsolo ya Nsanje, anthu amene analembetsa mkaundula wa voti anali 147,500, ndipo amene anakaponya voti yawo anali 113,704, imene inali 77.1. Mavoti osavomerezeka anali 3781, imene inali 3.3, ndipo mavoti ovomerezeka anali 109,923, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 689 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 428 votes. Akwame Bandawe, Anyamata, Atsikana, Azimayi, 512 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 10,063 votes. Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 383 votes. Adil James Chilungo, Independent, 209 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 204 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 1,619 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 1,584 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 93,197 votes. Phunziro Mvula, Independent, 366 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 104 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 105 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 66 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 54 votes. Milward Tobias, Independent, 36 votes. Dr. Michael Biswick Usi, Odya Zake Alibe Mulandu, 304 votes. Zomba District. Kuzomba, amene analembetsa mkaundula wa voti analipo 289,428, ndipo amene anatuluka kukaponya voti anali 241,553, imene inali 83.5. Mavoti osavomerezeka anali 4833, imene inali 2.0%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 236,720, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 4414 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 696 votes. Akwame Bandawe, Anyamata, Atsikana, Azimayi, 548 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 5,676 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 482 votes. Adil James Chilungo, Independent, 375 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 336 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 3,761 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 5,624 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 213,241 votes. Phunziro Mvula, Independent, 586 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 181 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 215 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 65 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 68 votes. Milward Tobias, Independent, 81 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 371 votes. Tsopano tipite ku Blantyre City. Kumeneku anthu amene analembetsa mkaundula wa voti ndi 306,531, ndipo anthu okwana 253,445 ndi amene anatuluka kudzaponya voti, imene inali 82.7%. Mavoti osavomerezeka anali 4647, imene inali 1.8%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 248,798, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 952 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 126 votes. Akwame Bandawe, Anyamata, Atsikana, Azimayi, 159 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 17,419 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 161 votes. Adil James Chilungo, Independent, 120 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 98 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 25,572 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 4,783 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 197,532 votes. Phunziro Mvula, Independent, 224 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 48 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 386 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 62 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 39 votes. Milward Tobias, Independent, 30 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 1087 votes. Tsopano tipite ku M'mbelwa, kapena tinene kuti Mzimba. Kumeneku amene analembetsa mkaundula wa voti anali 371,563. Anthu okwana 269,140 ndi amene anatuluka kukaponya voti, imene inali 72.4%, ndipo mavoti osavomerezeka anali 7,369, imene inali 2.7%. Mavoti ovomerezeka anali 261,771, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 20,182 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 1,999 votes. Akwame Bandawe, Anyamata, Atsikana, Azimayi, 2,774 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 91,509 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 1,301 votes. Adil James Chilungo, Independent, 525 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 695 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 19,876 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 2,501 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 118,117 votes. Phunziro Mvula, Independent, 370 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 326 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 322 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 94 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 128 votes. Milward Tobias, Independent, 141 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 911 votes. Tsopano tipite ku Balaka. Kumeneku anthu okwana 170,027 ndi amene analembetsa mkaundula wathu wa voti, ndipo anthu 137,121 ndi amene anaponya voti yawo, kukwanitsa 80.6%. Mavoti okwanira 2905 anali osavomerezeka, imene inali 2.1%, ndipo mavoti ovomerezeka analipo 134,216, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 914 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 280 votes. Akwame Bandawe, Anyamata, Atsikana, Azimayi, 228 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 3,343 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 265 votes. Adil James Chilungo, Independent, 153. Let me take that again. Adil James Chilungo, Independent, 156 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 147 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 3,389 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 4,543 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 120,021 votes. Phunziro Mvula, Independent, 324 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 80 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 194 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 31 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 25 votes. Milward Tobias, Independent, 39 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 237 votes. Ndipo tipite ku Thyolo. Kumeneku amene analembetsa mkaundula wathu wa voti anali 253,105, ndipo amene anaponya voti anali 215,377. imene inali 81 85.1%. Mavoti osavomerezeka anali 4222, imene inali 2%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 211,155, amene ayenda motere: Dr Joyce Hilda Banda, People's Party, 574 votes; Thokozani Manyika Banda, Independent, 339 votes; Akwame Bandawe, Anyamata, Atsikana, Azimayi, 275 votes; Dr Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 2943 votes; Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 207 votes; Adil James Chilungo, Independent, 178 votes; Cosmas Felix Chipojola, Independent, 255 votes; Dr Dalitso Kabambe, UTM, 2516 votes; Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 2463 votes; Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 200,131 votes; Phunziro Mvula, Independent, 552 votes; Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 106 votes; Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 122 votes; Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 31 votes; Smart Mulumbe Swira, Independent, 48 votes; Milward Tobias, Independent, 44 votes; Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 371 votes. Motero ndiye kuti makhonsolo amene tawunikira ali motere: Neno, Salima, Ntchisi, Zomba City, Karonga Town, Likoma, Kasungu Municipality, Luchenza Municipality, Mwanza, Chitipa, Rumphi, Mulanje, Mzuzu City, Machinga, Nkhotakota, Lilongwe City, Dowa, Nsanje, Chikwawa, Zomba District, Blantyre City, Mzimba, Balaka ndi Thyolo. Tipitiriza kugwira ntchitoyi ndipo mawa tikhalanso tikufotokozera zotsatira zina. Ndikuthokozeni, amayi ndi abambo, chifukwa chakubwera kwanu, komanso kuposaposa chifukwa chakumvetsera kwanu. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.